Aujourd'hui, on va cuisiner un truc auquel tu ne t'attends sûrement pas, une soupe de brocoli. Oui, je sais, dit comme ça fait pas forcément rêver. C'est vert, ça rappelle la cantine, mais attends un peu avant de juger. Cette soupe-là, elle est crémeuse, elle est toute douce et elle est pleine de bonnes choses pour ton corps. Et le meilleur, c'est qu'elle se prépare en un rien de temps avec seulement quelques ingrédients que tu as déjà sûrement chez toi. Si tu as envie d'un dîner réconfortant, rapide et sans prise de tête, cette recette est pour toi. Et quand tu auras goûté cette soupe, je te promets que tu verras le brocoli autrement. Tu viens ? C'est parti! Pour cette soupe, il te faut 2 cuillères à soupe d'huile d'olive ou une autre huile douce si tu préfères, comme le colza ou le tournesol, un oignon, 3 gousses d'ail, et bien sûr, la star du jour, un beau brocoli. Moi, j'ai utilisé un brocoli frais, mais si tu utilises du brocoli surgelé, ça marche aussi. Tu peux le mettre directement dans la casserole sans le décongeler. Il faudra juste cuire un peu plus longtemps pour qu'il soit bien tendre. Ensuite, il te faudra une grosse pomme de terre ou plusieurs petites comme moi pour rendre la soupe bien onctueuse, 6 g de persil frais, une feuille de laurier, 950 ml de bouillon de légumes, un peu de sel et un peu de poivre. Je commence par couper le brocoli en fleurettes. J'utilise aussi le tronc pour éviter le gaspillage. Pour ça, je coupe juste l'extrémité qui est un peu sèche, puis je l'épluche pour enlever la partie fibreuse. À l'intérieur, tu vas voir, c'est bien tendre, donc on le coupe en morceaux et on le garde pour la soupe. Ensuite, une fois que le brocoli est bien coupé, on en profite pour bien le laver et on réserve. Je passe maintenant aux pommes de terre. Normalement, une belle pomme de terre suffit, mais comme il me restait seulement des petites grenailles, j'ai pris ça. Je les lave, je les épluche et je les coupe en morceaux de taille moyenne, à peu près comme le brocoli. Et je les mets de côté. Je découpe ensuite mon oignon grossièrement, je presse mes gousses d'ail et je prépare mon bouillon avec 950 ml d'eau chaude et du bouillon de légumes en poudre. Et voilà, tout est prêt. On va passer à la cuisson. Dans une casserole, je fais chauffer l'huile d'olive, j'ajoute l'oignon et l'ail et je laisse revenir quelques minutes pour que ça commence à dorer et sentir divinement bon. Ensuite, j'ajoute le brocoli, les pommes de terre, les feuilles de persil et je verse le bouillon. Je dépose ma feuille de laurier sur le dessus, j'assaisonne avec un peu de sel et de poivre, puis je laisse chauffer jusqu'à ébullition. Quand ça bout, je baisse le feu et je laisse cuire environ 15 minutes jusqu'à ce que les pommes de terre et le brocoli soient bien tendres. Ensuite, on pense bien à enlever la feuille de laurier et il ne reste plus qu'à mixer. Pour ça, tu peux utiliser un blender ou un mixeur plongeant. Moi, je préfère le mixeur plongeant pour cette soupe parce que j'aime bien laisser quelques petits morceaux de légumes. Mais tu fais comme tu veux, selon la texture que tu préfères. Et là, pour la suite, tu peux te faire plaisir. Ajoute un peu de crème, des croûtons, du pain ou même un filet d'huile d'olive par-dessus, c'est toi qui vois. C'est une soupe toute simple, mais vraiment délicieuse, douce et très réconfortante. En plus, le brocoli est plein de bons nutriments, il est riche en fibres, en vitamine C et il soutient bien le système immunitaire, parfait pour la saison. Moi, c'est Malvie, je te propose des recettes végé simples et pas chères tous les mercredis et samedis. Alors, pense à t'abonner si ça t'intéresse.